Autoridade Polísia Nasionál Timor-Leste sei hapara manifestasaun nasionál husi Aliansa Maubere Nasionál, AMN, wainhira la la'o tuir lei. Segunda-feira semana ne'e, Aliansa Maubere Nasionál hala'o manifestasaun kontra desizaun polítika Parlamentu Nasionál hola kareta foun iha kampus sentrál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Manifestasaun ne'e tuir loloos seidauk bele realiza, tanba seidauk iha autorizasaun husi Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste. Pedidu ne'ebé haruka husi Aliansa Maubere Nasionál ba Komandu Polísia Munisípiu Dili iha semana kotuk, loron 28 fulan Outubru, aprezenta ona ba iha Komandu Jerál PNTL, maibé Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, orienta atu haruka karta pedidu direta ba iha Komandu Jerál PNTL. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa hateten, lei fó dalan manifestante sira atu espresa sira-nia hanoin, maibé lei mós fó dalan ba autoridade polisiál atu hapara wainhira kontra lei. Sira hatene katak kuandu hanesan la kumpre regras, ita sei hapara sira. Tanba lei fó dalan ba autoridade polisiál sira hodi halo ida-ne'e. Lei mós fó dalan ba sira para atu nune'e hodi espresa sira-nia hanoin. Maibé ita hakarak atu buat hotu-hotu la'o livre, la'o seguru, tantu sira ne'ebé halo manifestasaun, tantu sidadaun sira ne'ebé halo movimentu, atu nune'e labele iha ida impede fila fali ida-nia atividade. Entaun ita-nia prezensa ne'ebá, tantu Polísia Tránzitu, Forsa Rezerva, Eskuadra Vera Cruz, apoiu mós husi parte Unidade Espesiál da Polísia ninian, agora daudaun sei iha Parlamentu Nasionál, iha mós UNTL ninian para atu nune'e hodi asegura, tanba ita hatene agora daudaun iha plenária, iha debate ruma iha Parlamentu Nasionál, ita hetan karta para atu nune'e ita asegura ida-ne'e. Sin, ita seidauk iha fó autorizasaun ba sira, tanba ita haruka sira tenke ba hato'o sira-nia pedidu ne'e ba iha Komandu Jerál, tuir orientasaun Komandu Jerál. Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba manifestante sira atu hala'o manifestasaun iha de'it arredores UNTL. Nune'e manifestante sira labele okupa dalan públiku hodi impede transporte no ema seluk nia atividade. PNTL mós sei kontinua asegura atividade manifestasaun hodi evita konflitu sira. Reportajen Adaza Vieira, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.